Вай гӀурбан бетта чухь, езача хана чухь гӀурбаш деш, мархаш кхоабаш ма дий вай, хинна ма хиннадий вай. ХӀанз Маккара нах цӀа ух ха я вай. Дала хьажол къоабал долда. Дала Ӏумрат къоабал долда цар. Дала могаш-маьрша цӀенах тохалва уж массаварг. Цига ваха воацачунна Дала цига ваха иман, товфикъ лолда. ЦӀаьхха цхьа моттиг я вай теркал е езаш. Вай бусалба наха укх бетта чухь белгалъяккха езаш. МалагӀа я из? Вайна гарга лерхӀаме йолаш, вай цунна тӀехьа дукха уйла е езаш, вай къахьега дезаш. МалагӀа моттиг я? Вай масса волча цӀагӀара дезалхо деша водаш йола ха я ер. Бусалба дешар дешаш бараш са а лаьӀа, хӀанз хьожаенаш дӀайолалуш, вешта деша ухаш бола нах а хӀанз деша а баха, шоай дешар дӀадоладаь ха я ер. ТӀаккха из дешар а, Ӏилма а Далла гарга мел деза да из, мел доккха да из. Из Ӏилма лахар Дала вайна могадаь хилар. ЦӀагӀара кийчдеш вай дӀаухийташ дола бераш, уж бахьанце вай царга Ӏилма лохийте, цар дешар Ӏомадой, царна хоза гӀулакх вай хьехе, из тарбиятах долаш дола хӀама, из моттиг вай хьалелайой, Дала вайна маьл лургболаш, уж вай дезал даькъала хургболаш, хӀаранена ший-ший хьанал рузкъа хьалаха ховргдолаш, хьарамчох юхакхета а ховргдолаш, дина оагӀорахьа дар а, дунен оагӀорахьа дола Ӏилма Ӏомаде адам дӀадолалуш йола ха я сентябрь бутт. Дала царех беркат доаккхалда вайна. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: إذا أراد الله بعبد, лаьна Дала дика де, خيرا, дика де лайча, فقهه في الدين, Дала дингахьа кхетам лу цунна, йоах. Дингахьа факъихӀ ва из, кхетам лу цунна. وألهمه رشده, нийсвалар Дала дагатосс цунна, йоах. Сага Дала дика де лайча, дингахьа дин кхетам лу, дин довзийт цунна, дин Ӏомадайт цунна, йоах. ЦӀаькханахьа Элчан хьадис да хьадена, صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا, Дала сага дика де лайча, يفقهه في الدين, дингахьа факъихӀ ва из, дин кхетам лу цунна, дин довзийт цунга, дин Ӏомадайт цунга. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما, Ӏилма лаха наькъа чухь из чувелча, из Ӏилма лохаш болча наькъа тӀехьа ваьлча, سهل الله له طريقا إلى الجنة, Дала ялсмале бодаш бола никъ атта бу цунна, йоах. Ялсмале бодаш бола никъ атта бу цунна. وإن الملائكة, малейкаш, لتضع أجنحتها لطالب العلم, Ӏилма лохаш вола сага малейкаш ший ткъамаш Ӏокъалдехк хьона, йоах, цар ког Ӏо мел ловзача хана. رضا بما يصنع, цар хьадеш долча хӀаман раьза долаш, шоай ткъамаш царна кӀал Ӏодехк хьона цар. وإن العالم, Ӏалам саг, ليستغفر له, цунна гешт дар дех хьона, من في السماوات, сигаленашкахь долчар, ومن في الأرض, лаьттанашкахь долча ахӀлано, حتى الحيتان في الماء, хи чура чӀаьро кхыметтел. وفضل العالم على العابد, Ӏалам саг, Ӏилма лахача Ӏалам сага Далла гӀулакх деш волча сага юхе из веза хилар, аьннад пайхамаро, كفضل القمر على سائر الكواكب, кхыча седкъашта юхе, кхыча седкъашта юхе бутт сийрда хиларах, беза хиларах тарра иштта ва хьона из. وإن العلماء, Ӏаламнах, ورثة الأنبياء, пайхамарий варисаш ба уж, аьнна, пайхамаро иштта белгалдаьккхад из. ТӀаккха вайна тӀехьа да вай дезалга Ӏилма Ӏомадайтар. Эггара дезагӀа дола Ӏилма, шийгахь шеко йоацаш, Къуръан, пайхамара хьадис, тафсир, бусалба дешара Ӏилма да. Амма бакъда вож Ӏилмаш а Дала Ӏомаде бокъо еннай вайна. Ӏомаде дезаш, вайна ха дезаш да. Тахан вайцига вай лораш ца хуле, малав вайна дарба де дезар? Тахан лаьтта дӀадужа, лаьттаца болх беш бола нах вай ца хуле, малав вайна из болх бергбар? Иштта цӀа дерс дале а, моллагӀа долаш дола тахан дунен говзаленаш, заводе болх берш дале а, е кхычахьа фабрике болх берш дале а, моллагӀа уж белхаш хьаде ха а ховш, наха дийша ца хилча, тӀаккха цох шийна хьанал рузкъа хьалаха, шийна болх моттиге аьттув баргбац. Бусалба дино лаха йоах из. Лаха а йоах, деша а йоах. Тахан математика ца ховш вола саг, тахан вай дезалхо математика ховш из веце, фу дергда цо? Балха вахача шийна хьа фу доагӀа ховргда мичад цунна. жамаӀатаца хьай ламазе воагӀача хана хьай дезалхо хьа а воалаве, ламаз дайта. ЦӀагӀа долча хана цӀагӀа жамаӀат ламаз лоаттаде. Барт ийгӀа бале цӀагӀа, барт тоабергба хӀама да цӀагӀа жамаӀатаца ламаз лоаттадой. Кхалсаги маӀасаги цӀагӀа барт беце, цар жамаӀат ламаз цхьана де уж боале, барт совбаргба цар, йоах, барт хургба цар. Дезала юкъе барт совбаргба. Ламаз даьчул тӀехьагӀа цо тахан фу даьд ала, кхоана фу де дезаш ва хьо ала, тахан Ӏомадаьр малагӀа да Ӏа, учитело фу йоах ала. ТӀаккха дуккха дезаш багӀа дераш ба, цу учитело фу йоах ца ховш, е цар фу дувц ца ховш. Вай институте, школе баьнначул тӀехьагӀа институте багӀа вай кегий нах, мехкарий, дӀаухаш мел вола саг, дукхагӀа вола саг портфель бе болаш вац, е книжка бе долаш вац, е тетрадь бе долаш вац. Фу Ӏомадаьд саго? Йисте ваьнна цу лорах фу хургда? Цунна операци яйта вухьаргва цу саг. Цо хьадаь цӀа фу хургда? Цо билла никъ фу хургда? Боккъала хьал, из институте вай бераш вӀашагӀдетталуш йола моттиг, кегий нахи мехкарий, эггара цар дунен чу хозагӀа йола хан чу вӀашагӀбетталу уж, Ӏехабала гарга ба уж. ТӀаккха дешаш боацаш мукъаш дӀабитаре, цар дикадар Ӏомадац шоана. Хьо 1000 сага хьехам бе цига дӀачувахача, цу юкъе хьахетаргахьа, сона ховргахьа, сона бӀарга ца гуш цар къайлагӀа уж портфелаш мича леладу мича хов сона, тетрадь бе долаш цу юкъе 30 саг хилац-кх. Хьахьош дий, цхьа зӀамига тетрадь хул, цу тӀа язъяь математика, цу тӀа русский, массайола урок цхьан тетраде тӀа. ТӀаккха портфель хилийта, деша дӀаводаш вале, массаза учителаш царга гӀараяь баб мичаб, портфель хилийта, книжка мичад ала, дешаш моттиг яле, цу хӀамана вай из ца хоатте даргдолаш дац из. Нагахьа санна укх мехка вай даха доахке, къам долаш наха тарра вай даха доахке, вайна дийша нах беза, хьаькъал долаш нах беза. ТӀаккха цу дешарца вай къа ца хьеге, вай болх меттабоагӀаргбац. Дала вай дезалах беркат доаккхалда вайна. Дала ше дӀа мел ваха саг, деша мел вахача саго пайда бахьаш чува Дала иман, товфикъ лолда цунна. Цу гӀулакха къахьегаргдолаш оаш, къахьегац ца мехац аз, амма бакъда кхы а дикагӀа къахьегаргдар вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна.